Путин Владимир президент хоржуш, 2004-чу, 2012-чу шерашкахь цуьнан штабе куьйгалхо лаьттинчу Петербургерчу ломан институтан ректор Литвиненко Владимир шен декларацешкахь къайладаьхьна ша даьккхина хилла 20 миллиард сом герга ахча, хаам бо МБХ Медиано. Цо бахарехь, Литвиненкос къайлаяьхьна лахара а 2014-чу шарахь шена «ФосАгро» холдинган акцех евлла дивидендаш. Ялх шер чохь компанера дакъа хьалакхиъна 6 процент, хьалакхаьчна 21 проценте. Акцех яьлла са 20 миллиарде кхоччуш елахь а, шен декларацешкахь цо ца гайтина 1 миллиард 300 миллион сом бен. Литвиненкос куьйгалла дечу университетехь диссертацеш дӀа а луш, Ӏилманчийн новкъа бевлла шайн заманахь Путин, Сечин, кхиболу Оьрсийчохь бевза куьйгалхой. Калининградерчу Ӏийса-пайхамаран килс уллехь дезачу хин хьоста чохь мачаш йиллинчу Балтин хӀордкеман декъан эскархоша таӀзар тӀеэцна меттигерчу тӀеман гонан кхелера. Дагестанера волу Сайханов Расул а, Магомедов Джамалуддин а ву дин лелочарна халахетар дарна жоьпе озийнарг. Бехкана къера хиллачу Сайхановна тоьхна 100 000 сом гӀуда. Ткъа къарвала ца хӀоьттинчу Магомедовна 200 000. ШолгӀачо ша мачаш ченах цӀанъеш бен вацара, шена ца гира хьостана тӀехула кхозу икона аьлла. ХӀирийчуьрчу Алагиран кӀоштарчу Мизур юьртахь бевзаш боцчу наха оршот дийнахь ягийна дехьа-сехьа йоккхуш дӀасалелош хилла зӀенан объект. Оцу хьокъехь хаам баржийна республикерчу информацин технологийн зӀенан урхаллин куьйгалхочо Салбиев Аслана. Акхаллин рогӀера гӀулч. ЛартӀахь боцчу наха махкахь технологеш ца кхиийта дина тӀелатар ду иза. Цхьа а, пхиъ жий а яц зӀенан операторийн гӀирс бу багийнарг. Хьал тергамера дала герга ду, яздина Фейсбукехь зӀенан хьаькамо. Мобил зӀе объекташна тӀелетарш деш боцу бодане нах бу. Царна шайн хьехачохь ца девза дуьне, довза а ца лаьа. Факташ, аргументаш кӀад боцург ду царна, яздина Салбиевс. ЗӀенан белхалоша Мизур юьртахь сиха юкъаяьккхина резерв станци, амма хаъал эшна юьртахь зӀе. Ткъа ягга станци дӀаяккха дезар ду, тоян пайде яц иза хӀинца. Зуламхой лохуш ю Алагиран кӀоштара полици.